Ada guru saya, namanya Doktorandus Arifin Ali almarhum, waktu saya pesantren. Makkeda gurutta wettuero, iyako meloko na massempajang, pitte-pitte i wajajutta melo e tapake mangolo. Kedo iye wajajukku iye, poleakku pole maddaros. Oh iye we pakeakku e pole ka mabbaca doang. Cocok maneng ipake. Tapi yakko engkai sappa-sappa kada, oh, iye pakeakku e, amureku biasa marengnga. Maneng ka wareanga wajaju amureku, oh, pakennai nomoro'na, aja na jolo mupakai. Ko kenna nomoro, aja tapakai. Makanya ko tolo massempajang, aja talellung appalang, tapi pammasena Puang takkattai. Iyako appalammi talellung sala cedde, ko cedde mi de talao. Tapi ko pammasena Puang takkattai. Nako poleni pammasena Puang, degaga pakkasiwiang marejji tapagau. Yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, serta hadirin wal hadirat yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu. Insya Allah semuanya dirahmati Allah. Alhamdulillah, pada kesempatan ini, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manemokki sipada nappitotoreng Puang Allah Ta'ala siruntu-runtu maddeppu-deppungeng ri onrong mabbarakkae. Deleng akatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Isra wal Mi'raj, yang merupakan syiar, sehingga nantinya insya Allah pada tommala bokong naweddingngi pake tuo selama lino akhirat, insya Allah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Sininna tomatoa malebbikkeng ki hadire. Peristiwa Isra wal Mi'raj merupakan ujian sebenarnya. Bukan hanya sekarang ini, tapi dari sejak Rasulullah. Mala wettu ale malebbina Nabitta, mannessa-nessa Nabitta curitai, Nabitta pole, masih ada saja tidak bisa menerima. Makanya kita sekarang ini beruntung. Palaki idi to engkai maga, namo maniro de' nairita Nabitta, de' nengka to siruntu, naiyakiya itepperiwi nasaba angangkangenna bakka yaccori fa, insya Allah. Makanya Nabi mengatakan, "Tuba liman ra'ani wa amana bi." Palai tau engkai naseng Nabitta mitaka nanaccurika. Wa tuba, wa tuba, wa tuba. Bekka tellu napakkoli Nabitta selanjutnya hadis, palai saroi beruntungi. Siapa itu? Liman lam yarani wa amana bi. Tau de'e nengka nitaka naiyakiya natepperika naseng Nabitta. Saya yakin kita semua yang hadir pada malam ini, insya Allah. Seterusnya, peristiwa Isra wal Mi'raj ini mega ladde hikmah natampu. Semakin dikaji, semakin muncul hikmah-hikmah yang luar biasa. Kira-kira idi maneng ke hadire, terutama idi macoa-coae na umurutta nulle dena nisseng bilang makkeda kasiagani mammiraja. Malewani tengkalinga, ireppa ulunna ipakanjaki siha, dena sempajang. Nah, sekarang kita berbicara masalah hikmah. Berawal dari Masjidil Haram. Di Masjidil Haram itu berada di Makkah, ilalenna iyaro engka yaseng Ka'bah. Biasa disebut dengan Baitullah. Samping Baitullah itu engka yaseng Hijir Ismail. Okkoniro Nabitta liwu-liwu, terus dijemput oleh beberapa malaikat. Engka makkeda eppa, Jibril, Israil, Mikail, Israfil. Tidak perlu dipersoalkan. Jelasnya, engka malaikat jempui Nabitta. Terus dia bawa ke mana? Dia bawa ke sumur Zamzam. Untuk apa di sumur Zamzam? Dibersihkan hatinya. Nah, sekarang, iyaro Nabitta ipaccingi atinna nasaba meloi ipasiolo Puang kaminang mapaccingi. Makanya idi tu sebenarnya bekka lima ki tu mammiraja sesso siwenni. Kega mirajatta idi? As-salatu mi'rajul mu'minin. Iyatu sempajangnge miraja'na to mateppe'e. Nah, makanya setiap meloki mammiraja, meloki massempajang, itu disyariatkan paccingi jolo aleta. Paccingi onroatta, paccingi pakeatta. Kiyasa mapaccing pakeangnge, kualitasnya harus suci. Apa itu suci? Tidak semua bersih itu suci. Tapi suci itu adalah bersih menurut agama. Ada guru saya, namanya Doktorandus Arifin Ali almarhum, waktu saya pesantren. Makkeda gurutta wettuero, iya ko meloko na massempajang, pitte-pitte i wajajutta meloe tapake mangolo. Makkeda, iye wajajukku iye, poleakku pole maddaros. Oh, iye we pakeakku e, pole ka mabbaca doang. Cocok maneng ipake. Tapi yakko engka isappa-isappa, kada, "Oh, iye pakeakku e, amureku biasa marengnga. Maneng ka wareangnga wajaju amureku." Oh, pakennai nomoro'na, aja na jolo mupakai. Ko kenna nomoro, aja tapakai. Aga bettuanna ero, de'na tarimai Puang Allah Ta'ala ngolotta, nasaba magai ada hal-hal yang ikut pada badan saudara yang tidak halal. Bahkan dari itu kita harus berwudu. Iya jenne we sini tu mata malebbi kengke hadere, marommo ladde na panda-pandangin te tau jenne. Makanya jangan heran, engka tau irita batena massempajang luar biasa, tapi dena siangka ampe kedona. Mega tau iruntu rajin massempajang, rajin majjenne, tapi dena siangka batena mabbicara padanna rupa tau. Makanya insya Allah, makkeda gurutta, iya ko meloki runtu pao makanja anrena, sappai tanangeng pao e iya makanja e bibi'na. Yakko meloki makanja sempajatta, pakanjaki bibi'na sempajangnge. Kegi monro bibi'na sempajangnge? Okko jenne. Makanya wudu itu perintah Allah. Itu dalam Al-Quran itu. Itu perintah jenne bukan hanya pada hadis, tapi itu bersumber dari Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanu. Bahkan yang dipanggil berwudu itu bukan hanya Islam, tapi Islam yang beriman kepada Allah. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Idza qumtum ila shalah," yakko meloko massempajang, "faghsilu wujuhakum." Bissaiwi tappamu. Kega diaseng tappa? Mappammula yase to nagemme'e, nala maneng pili'e kanang kiri, nala to sadangnge. Iyaro riaseng tappa. Iya. Jadi, yasengnge tappa, wajah, itu dalam Al-Quran itu, "Simahum fi wujuhihim min atharis sujud." Tania itu nakenna mabolongnge koe, tania. Jangan bangga punya jidat hitam. Lebih parah kalau Anda ingin dikatakan ahli sujud. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Engka tanra-tanra ri tappana. Bekas sempajanna, buku sujudna. Ini wajah ini bukan jabhatun. Iyasengnge tappa tama maneng iye we. Iye, Mabbarakka sempajanna tauwe engka tanra-tanra sujudna okko tappana, termasuk i matanna, termasuk timmunna, termasuk ingenna. Itu yaseng simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Bukan simahum fi jabhatin. Seandainya makkeda Puang Allah Ta'ala simahum fi jabhatin, berarti iyaro mabolongi nakatta iro. Tania. Namagampang ko ipabolongi, Pak, ya. Amo sujud massempajang, siulemmi, aggoggorengngi. Tabe. Maderri engka tau makkukeheraki mita nappa mori tana massempajang. Woi, mana kita pa mabolong? Apalagi ko tau maloppo ulunna, matana ulu. Napalampiri toni sujudna. Hai. Saya bukan menghina saudara, tidak. Jangan sampai saudara salah paham bahwa inilah yang dimaksud simahum fi wujuhihim min asari sujud. Saya lanjut sini, teman-teman, lebih ke hadire. Jadi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum," bissewi tappamu, "wa aidiyakum ilal marafiqi," tangan sampai siku. Tabe, bukan siku sampai tangan. Namaderri ko wita majjenne sikuna jo nabisse, nappa lokko limanna, nappa ko bammi. Iyanatu yaseng siku sampai tangan. Hati-hati kita be. Kalau wudunya tidak sah, la salata wa liman la wudu'a. De'gaga sempajang napunnai to de'e nessa jennena. Jangan membalikkan ayat, bukan siku sampai tangan, tapi tangan sampai siku. Terus selanjutnya apa lagi? Setelah wa aidiyakum ilal marafiqi wamsahu biru'usikum, mengusap sebagian kepala. Jadi engka majjenne, napakkuewe. Assele gemme'na mo nakenna, asseng itu menurut Imam Syafi'i. Tellu lampa gemme'ta nakenna itu sudah dianggap sah. Engka to saudarata nabawa lo monri ciceng, nappa nabawa lo yolo ciceng, natteru toni mai lo cilina. Boleh, itu mazhab lain. Jaji iro de mappakkalu ciceng lo monri nappa lealo, aja mupassala ero makkungi, tania tu di mupassala Imam Syafi'i, tania bangsanata passala Imam Syafi'i. Imam Malik tidak pernah menyalahkan Imam Syafi'i. Hambali juga begitu. Begitu juga Imam Syafi'i tidak pernah saling menyalahkan dengan mazhab lain. Manengke di makukui, astagfirullah. Semana itu sewa dah. Seterusnya, jadi iya mina sala, iya ko majjenneki, tania gemme ulu tenakenna. Iya sengnge ulu, semua yang ditumbuhi rambut, itu yaseng kepala. Jadi ko makkomi, tania kepala iya. Engka toji maderri majjenne maka gaya. Ih. Salah-salangi carata. Ini penting ini. Nah, seterusnya, wa arjulakum ilal ka'baini, kaki sampai mata kaki. Maromo towi te ate majjenne goyang-goyang mi. Napakko majjenne. Masih itu yale menre. Do? Iya ribisero Allah nero. Aja taro. Nappai sappuru yawa, apalagi ko amputuna la serrang. Ane apa to? Ko amputuna la serrang adini agogoreng. Taganggu tau massempajangi munritta, Pak. Makkeda attahiyatu la bolo paga. De ubelleki. Pokok iyaro assuro paccing iyaro. Bahkan ada pernah saya baca, Pak. Igoggo iyewe, igoggo-goggo iye pallawangenna limetta tu ko to majjenne, ternyata itu bisa mencegah penyakit kanker getah bening. Ada buku pernah saya baca itu. Ternyata hikmah-hikmah semua dalam wudu itu ada hikmah untuk kesehatan. Nah, jadi lisu ka memang apa perellunna jenne e ri lalenna Korangnge. Ini tidak boleh salah dan tidak boleh ditinggalkan. Eppa. Ero nange. Ditambah dua, lari lokko pertama, innamal a'malu binniyat, harus niat. Orang yang tidak berniat dan berwudu, ketika berwudu, samalah mencuci badannya saja. Sama dengan mandi biasa dengan mandi junub, yang membedakan adalah an-niyah. Orang yang mandi junub tidak berniat, sepertilah mandi biasa. Itulah pentingnya niat. Makan subuh dengan makan pakai niat dengan tidak, sama, tidak sama itu, Pak sekali. Iya. Nah, terus ditambah lagi terakhirnya, apa itu? At-tartibu wajibun. Tertib itu wajib. Jaji enneng tu parellunna jenne'e, yasengnge parellunna fardunya, yasengnge fardunya tidak boleh ditinggalkan. Kalau ini ditinggalkan, salatnya, apa, wudunya tidak sah. Nah, seterusnya, itu juga mempunyai hikmah bahwa kenapa dibersihkan hatinya, makkeda iyaro ko to melo engka mi pagau. Pada-pada Nabitta melo Isra wal Mi'raj, iya ko engka melo ipagau, tapaccingi lalo atitta. Meloki lo mabbalu, tapaccingi atitta. Iya weddingngi nassabari tu majjaja sipa ri lalenna balu-balutta. Ilang gaula'e, kurangi metere'e. Wailul lil mutaffifin, celakalah orang yang curang. Hati-hati ki. Dianggap biasa, kurangi metere'e tasseddi senti, 100 pangelli, 1 metere tala baranna tauwe. Bukan hanya menipu, tapi itu juga bagian pancuri. Iya mato tu pancuri, iya mato pencuri. Nangka biasa tau iya. Makanya banyak orang sekarang heran, Pak, saya minta maaf ini. Ada ibu-ibu dari kabupaten lain, nabawa anaknya ke pesantren. "Ustaz, meloka palette anakku, tama ko pesantrenta." Kedaka, "Magi?" Makkeda, "We, setiap hari hilang sandalnya. Setiap hari hilang sarunna." Makkedaka, "Begitu juga di sini." Makkeda ro ibu, "Oh, ada to pencuri di sini, Kakak?" "Ada. Buktinya ada hilang." Makkeda ro ibu e, "Diajar anak-anak mencuri, Ustaz." "Ih, kenapa ibu bilang begitu? Tidak ada ustaz di sini mau ajar santrinya mencuri." Makkeda ro ibu, "Kenapa pale pesantren-pesantren selalu saja ada pencuri?" Maka begini, karena yang masuk itu anak pencuri itu masuk di sini. Makkeda, "Maksudnya Ustaz kai, banyak orang itu tidak tahu dirinya kalau dia mencuri." Iya, nalanggani ola'na, nakurangi metere'na, lo bottingnge mala gore-gore, itu pancuri semua itu. Tengkalinga moga, Bu? Makanya istri saya itu, tapi di, engka tona beneku, Pak. Alhamdulillah. Makkunrai mato. Istri saya itu saya sampaikan, jangan lalo ambil gore-gore kalau dari pengantin. Aja muala. Makkeda namo narekka teka, mo narekko. Aja mualai. Kede pekko ni pale ka, podangi kede koloiki maring ustaz seddi banna bawai. Kede mage ka nalemmokki tu matu tajujungi majjello mana te kere, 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 hihi. Benena lagi ustaz mala gore-gore ko. Padahal naremokki ro. Ya apa ko tanene dibawai selesai persoalan. De' tona iya patu weddikki tuo. Ini menghindari, Pak. Iya, kami tu lah jama-jama itu makkero. Iya, maderri makkeda papa bottingnge rampe-rampe cedde gore-gore ustaz e. Ka mage nasai, taddua sapingi gere di meganna. Maka mana kena seddi sapa mau penne capu to. Nale lu penne. Tapi insya Allah, mudah-mudahan tidak ada orang Pinrang begitu. Kita lanjut, Pak sekalian. Iya ko iya atie makanja e, agi-agi pegau insya Allah makanja wasselena. Ya. Orang yang sholat niatnya bagus, tabe, ako massempajakki napakanjaki niat e, Puangnge murusui sempajatta lettu selesai. Jadi penting itu pakanjaki niat e. Jadi yakko engka tau makkasiwiang napakanjaki mui niatna na karena Puang Allah Ta'ala, urusanna Puang Allah Ta'ala selesaikangi pakkasiwiatta. Luar biasa. Menreki Mekka, tapakanjaki lalo niatta. Nampiki tu Puangnge sisala tu, Pak. Kega sisala, sita kere. Iyako to menre Mekka na makanja moni tetap pellesse pemikirangnge, maderri tu engka patteggona Puangnge, marommoki pusa. Biasa tu tappa majai sedding. Biasa tu pembimbing ta bilang, "Majaji sedding kede, coba kede, paringerrake, pakanjang paringerrata." Aga kira-kira tepagau nange nasa. Welli nange ro bolong-polongnge. Ai, makanya aja mau kelle-kelle. Itu, nataggoki tu Puangnge. Iyako makanja innia e menre Mekka. Ada ibu-ibu anggota majelis taklim tanya saya di Rappang, "Makkedai magi pale bali bolaku, Ustaz?" Ka magai? Naseddi abotoreng nenre, minnau topi cere lisu. Salama mo lisu. Sampai itu istrinya cerita, "Ah, kongka mena tu naseng napa Ustaz e?" Karo naseng ya beneku e makkeda te aja menre ke dia botor kamera salama lisui. Engka mato ta naseng aga minno cere, salama mo lisu. Apa jawaban saya pada ibu itu? Ka itu sebenarnya de najago, de metona na iurusu ko Puang iya tu. Pekko yaseng, makkeda Puangnge, magi loko urusu, tania muakkattai, innau ko de ujampangi ko. Tania dui halala mupake menre Mekka, de urusu ko. Nasenni alena jago, padahal de metona na iurusu ko Puangnge. Coba ko makanja niatna tau, insya Allah nampiki Puangnge. Iyako bembe engka pakkampina nalesse sala, nabempugi, narempagi batu, bettuanna aja mo alena tauwe, tania makko tu menre ke Mekka. Biasa langsung tegur itu, ri sesena tu makanja ini anak. Makanya ini Rasulullah gambaran buat kita semua, bahwa Rasulullah sebelum Isra wal Mi'raj dibersihkan hatinya untuk menghadap kepada Allah yang suci. Seterusnya, setelah dibersihkan hatinya, terjadilah perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Tabe, kita berbicara masalah hikmah. Bettuanna iyako engka melo ipagau, aja lalo mallupaiwi masigi. Aja tallupai masigi. Artinya Anda datang di masjid pertama, datang untuk beribadah. Yang kedua, datang menuntut ilmu. Yang ketiga, urus ibolana Puang Allah Ta'ala. Nah, tabe. Pertama, urusu ibolana Puangnge. Nigi-nigi murusu ibolana Puang Allah Ta'ala, iurusu tu pakkalino ko Puang Allah Ta'ala tu sarimunrinna. Bahkan ada janji Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangungi bolana Puang Allah Ta'ala, bangungatte matu bola sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Ini jaminan. Makanya biasa tu rampe ko mata siaka. De tu napada bolae ibangung sibawa masigi'e. Iya bolae ibangung, pena ipakanjaki bolae tu, pena macawe isalai. Upodammi mani iya. Tasenga maka mabbelle de tu. Ulangi pemeng. Iya tu bolae ibangung, pena ipakanjaki, pena macawe isalai. Pekko gina wedding. Degaga tau sibola jaji bolana. Biasa engka tau 40 meni taung umurunna jaji bolana. Iyako 50 taung jatata tuo, 10 meni taung monro. Tau pengesi pakanjaki tarewale coppona, he, asera mano tau monro tu sappo. Tau penga pakanjaki cekna, arua meni tu tau monro sappo. Turi makkuami tu. Tette'i salai. Yang kedua, iyako bolata ko lino mope ko solina, aja lalo tapunawa-nawai monro mannennungeng. Tette tasalai. Sala cedde ko mateki, Bu. Niga monroiwi? Istri kedua. Tapi coba gare ko masigi turusu. Semakin macawe wettu meki mate, semakin macawe elawiro mambana lillahi masjid. Iyako masigi yurusu. Iyako mateki baja sangadi, insya Allah yonroi mannennungeng iyaro bolae napassadiangi Puang Allah Ta'ala. Jadi aja taragu murusu masigi. Bolana Puang itu. Yang kedua, Anda masuk masjid. Orang yang selalu datang masjid beribadah dan selalu berdoa, orang ini kalau dia sukses, pasti suksesnya menyelamatkan dunia akhirat. Tu coba-coba ni. Iya to de nengka nasellu ko masigi e massempajang de nengka lo maringkalinga. Iyanatu hallala hallulu naluta maneng. Mala to makko itu ke pangajari, hei sappo. De nasicocoki agamae itu. Aga jawabanna? Hei, makko manenni tauwe di. Iyana bicara solangiki cedde'mi. Aga naje megoreng makko manenni tauwe, ada koe dewa aja patama kaya dewa ko tu. Mana ke di patama-tama nasa makko manenni tau, ada ko dewa ko tu iya. Ini kadang muncul di tengah masyarakat. Samanna iyaro agaga ero, tabe, jangan mengukur kebenaran itu bahwa itu benar ketika sudah banyak orang melakukan. Tidak boleh. Tetap kembalikan kepada Allah, kembalikan kepada Al-Quran, kembalikan kepada hadis, kembalikan kepada ijma, kesepakatan ulama kita. Nah, terus yang ketiga, datang ke masjid. Artinya apa? Sesibuk apapun menjalankan aktivitas, jangan lupa salat berjamaah di masjid. Bu, aja tellupai masigi lo mabbere jama. Makkunrai burane. Laoki masigi e. Saya minggu lalu saya di Balikpapan. 2 minggu yang lalu, alhamdulillah, saya di Merauke. Ini saya lalu saya sampaikan. Salat berjamaah. Ustaz, lebih afdal di rumah daripada masjid. Saya bilang itu dulu. Maksudnya, pura memang napau Nabitta makkeda iya makkunrai he aja messu pole bolata, kuni bolata massempajang. Makkeda magi kede, dena ama kampongnge. Kulo bolata. Sekalinna nitani Nabitta ro ama kampongnge, makkeda Nabitta, "La tamna'u nisa'akum al-masajid." Aja maccangngi makkunre-kunremmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Apakah hadis ini bertentangan? Tidak. Cuma kondisi zaman yang tidak sama. Makanya perlu belajar namanya ilmu asbabul wurud. Contoh, engka haddese'na Nabitta wettu ku massikola ko pesantren, makkeda gurutta, engkalinga naseng haddese'e. Makkeda aga gurutta, makkeda Nabitta, "Hei, aja gaga jamba sibawa teme mangalolota sibawa mangalurjang." Sempat ada yang protes waktu itu. "Gurutta, salai kapang?" Keda aga na salah. Eccekki mangalolotang sibawa mangaluri itu mangalolotang. Makkeda guru tero-tero, makanya belajar dulu. Jangan langsung menyalahkan orang. Ih, ini tu makukke cidi-cidi tappa salah battang. Ih. Apa penjelasannya gurutta? Inilah pentingnya belajar. Apa sebabnya Nabi menyampaikan seperti itu? Di mana dia sampaikan Nabi? Itu namanya ilmu asbabul wurud. Ih, ternyata ro haddese'e, iya ko tau de' nagguru, naseng haddese palessu. Iya ko tau de' nagguru, sah, ballai iya tu tania haddese. Ko de' nagguru tauwe. Ternyata itu hadis dijelaskan oleh guru kita, makkeda, iya haddese ewe okkoi Madinah napau Nabitta. Okkoi Madinah. Napodangi tekko makkeda, he, idi aja lalo gaga jambang mangalota siba mangalorijang. Apa okkoi Madinah tu mangalolota jambang yang ngoloi Ka'bae. Nasaba posisi Madinah berada sebelah utara Makkah. Maka hadis ini hanya berlaku di Madinah. Iya, ko bawai lo Indonesia, salai. Ini penting, Bos, sekalian. Sama dengan ini. Kenapa Nabi pernah melarang, terus dia mengatakan, aja moccangi? Kayak kondisi sama yang tidak sama. Jadi sebenarnya di makkunrai tabe, saya minta maaf ini. Saya pernah datangi masjid, apa nabilang panitia? Melo ni cappu makkunrai, Ustaz. Di kalau mabbere jama. Ka magai, naseng malebbi gare ko bolae, na yokko masigi. Saya bilang, tabe, Ibu, tissamo ko ki bolata massempajang. Mau-maunya pi. Melo pi. Iyaitu ko makkeda, lebih afdal di rumah daripada di masjid. Detto naisseng ko bolana makkeda tepat waktu moga. Massempajang mana loro ni nasai, nappa jadi tapi tellu. Tellu mi nasara. Itu kegelukarannya kedua. Terus yang kedua, koko ki bolata massempajang, tabe, jarang ki pasti berjamaah. Apalagi suami tak ke masjid. Lebih parah suaminya tidak salat. Niga tau siap berjamaah. Degaga. Yang ketiga, koko bolata, marummu ki seta-setangeng massempajang. Pura kita kabir, Allahu Akbar. Aja lagi mappanguppu rokok no. Degaga mita ko, Allahu Akbar. Makkuti itu kok ke boleh. Itu. Tapi coba balik ke masjid. Ke masjid, mappammula jokka-jokkata sudah dapat pahala. Kalau di rumah ki, degaga pala talolongeng jokka-jokka masigi e. Semakin banyak langkah ke masjid, semakin banyak pahala kita dapat. Jadi ko umpamanya macawe ladde bolata pole masigi, di meni ko miki-miki kappala tu maccanne-canne jokka pasa. Nah, itu. Terus sampai di masjid, Anda lagi dapat pahala salat tahiyatul masjid, sempajang pappakereja masigi. Itu ro. Lettu siki masigi e, massempajakki. Ya ko nabacai Po Imang dua lampa. Dua lampa tu talolongeng. Ko detto taddereke. Apa engka mito je wita ya makmum napala bacana timangnge, Pak. Keda iya ya lampena sinala. Andalanna sinasa nala. Terus semakin panjang bacaan imam, semakin banyak kita pahala dapat. Itu kelebihannya datang berjamaah, Pak. Apalagi kelebihan selanjutnya? Itu kanjana ko tolo masigi bere jama, isappa bombe e. Tewe sideppe. Aja muassalangngi. To, ya ko meloki mewe sideppe bombe ta, purapi takabbere, nappa talebba sujadatta, dena tu nakedo. Dena mukedo sappo me kami ko majjama assoe. Ri sesena to meloe madeceng. Dena jitu gaga yaseng bombe-bombe tame ke to masigi, na tungke-tungke puraki massamaja, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Aku betul kena, aku iya mani salama no, aku iya mani aman no. Mape na ke bombe. Bukan cara. Saya minta maaf ini. Terus apa lagi kelebihannya di masjid? Kelebihannya di masjid, ko puraki massempajang, Bu, berdoa. Berdoa apa? Idi makmungnge pura naisseng gurutta panrita makkada iyaro makmungnge mega de nissengngi mello doangnge. Ko de tissengngi mello doangnge, accueni. Tapi ko de tissengngi mammotoro'e, sure te gandekki. Tuh. Iyana lettu mo paggandengnge de to taluppa, lettu toki. Tapi iya ko lari motoro'e taluppa, de talettu. Makkotoro ko maddoangngi Po Imang taluppa, de ga barakka'na paddoangngi tu imang talolongeng. Coba. Dan jangan merasa bahwa insya Allah, maksudnya, aja na paddoang tabang manessa makkeda terima Puangnge. Makanya itu kanja'na ko to si melo-melo doangeng, wedding jaji ko ya melo doang terima Puang Allah Ta'ala, tapi ko yero imangnge melo doang, wakkeda amin, ad-da'i wal mu'amminu syarikani fil ajri. Iyatu melo doangnge sibawa to makkamingnge, pada lolongnge appalang. Tabe. Makanya itu sebenarnya tu ko melo doangngi Po Imang, tu monro maccue idi makkunraie, tabe Bu. Tak boleh keluar suara bilang amin, cukup dalam hati. Tapi ingat, mega ladde wita melo doang, pada ko de nulle malai sara makkalimanna. Napakko bammi ko bapana, amin, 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 amin. Ah, gaji, melo doang ko jitu, ko mi popana kada amin, amin. Kenapa tidak diangkat, Pak, begini? Kalau penjelasannya guru kita Ustadz Adi Hidayat, sebaiknya berdoa itu kasih lurus sih, pasi lempu iyaro garisi'na limae supaya ada keseimbangan. Tidak ada kemana mau garisi limata. Engka mo? Apa ya, alhamdulillah, polo bete. Ya, ko mopa iye, mega duina sogi. Pasi lempui. Apa susahnya angkat tangan begini, Pak? Saya baru-baru ini tinggalkan Makassar. Siaga pa minta-minta ulalowi, semua angkat tangan minta uang. Dita Puang. Degaga make, di musappo. Degaga. Orang minta sama orang saja angkat tangan. Apa makna mengangkat tangan? Sangat berharap untuk dikasih. Makanya tabe, lebih afdal berdoa mengangkat tangan daripada tidak mengangkat tangan. Coba buka kitab kumpulan hadis qudsi, farafa'a yadaihi, Nabi itu mengangkat kedua tangannya. Terus Nabi berdoa, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Eh, Puang, aringi kasi petunjuk, demi ro nissakka narempekka. Peristiwa di Taif. Nakka lima Nabitta melo doang. Orang minta sama orang angkat tangan, kenapa kita ini minta sama Allah? Maka narejjiyakka limai. Pura ka leppa massempajang ko Masjid Raya. Itu berapa tahun yang lalu, Sire Parepare. Jadi ero ya meriri jalak dekka. Wih, semangat maneng ti melo doang. Metta ladde imang melo doang. Oh, puru ero, puru, wih. Caui. Nasai me kaya made. Peddi? Iya rekeng metta tolo makkeda toka, ningari gal tu milu do makitta ye. Mattuanna ro, nappanna sedding engka tau onroi macco iya mappassempajang loro, metta ladde milu doang. Karena saking penasarannya saya, tabe, saking penasarannya, pura kumonnangngi mappateha, laoka mite waccaka magamma madde ni dewitai. Subhanallah, gurutta kali pabbaca. Gurutta kali pabbaca. Ini ulama. Coba, naseddi kelebihanna itu kanja'na yako panrita mappassempajang nello doang, nato makkamingi monri, insya Allah. Ko natarima paddoanna Puang Allah Ta'ala ro imangnge, macco tokki lolongeng barakka'na paddoanna Pu Imang. Tessemuga yasengnge imang, itu yasengnge imang jama-jamang Nabi. Makanya dipandang-pandang enteng imangnge, Pak. Cedde-cedde iceri, maka nasiga engka, depa manaso nui. Torommo towi tekkasi turi ceri mi imangnge. Iya, maka magi tali sumbo nasa depa gare manasu. Wissa tu, Pak, Pak, pura imang amboku iya. Digaccu ko maggere manu. Silalona rebba lekkana. Gere iti. Oto si. Degaga engka kare ko manasu engka sabba bawa lo bola degaga. Ada paling parah. Iya ko mega tau mate pakkampong, imang itu salah. Makkeda ro bali bolae, "Wedding sile imangnge kapang, Di?" Kamanengka nasete tellu tau mate ji duangngesso. Jaji makkedaka, "Manengka nasete mate jolo ciddi." Iyaro pakkeaki buru'e tappasale ajena. Buang, tabbampa ulunna ko batu mesae, mate toi, Pak. Na depa nilemma nang iye. Bali bolana ro. Sekalinna pura lemma iye, baja pi nilemma nang iye. Depa nilemma iye, mate si bali bolana. Jadi makkeda ro bali bolaku, "Makanja kapang dipaselle imangnge?" Kaka magi nasai, makko mate-mate aji tauwe. Mapella-pella kampongnge naseng di. Aku pulangi wettu ero aja napuasana dan dia juga sudah almarhum. Makkedaka tabe, iya perlu podangi Pu Imang, yang penting idi missellaiwi. Apa maka tu disellengenna imang? Makkeda mania, de iya wissengi imang. Ka aja na pale tesellei ko diissengi. Masih gampang-gampang imangi, Pak. Missellei, de napada ko camat. De napada ko kepala desa, bupati. Ini meni meninggal, ini meni langsung ada PJ-nya. Ko imang, jangan coba-coba. Ini tu maderring ke masigi makkeda tana apa tu tana imang itu sa. Pekko tana mitra, de aga passilina. Kan begitu. Makkuka itu mana tu, Pak, engkana harapan cedde nasaba megani tahfiz, megani hafiz Quran. Iya, begitu. Jadi imangnge kasi turi salah, mo balawai manre, imang itu salah. Iya. Makkeda kata aja ni turi imang, mo balawai manre itu masalah. Paggalungnge tasalah, ko puri mappassangke de ningngerangi imangnge. Makkuiro, tacoba-coba mui, nega pasusakkana. Kembali kepada persoalan. Jadi, kanja'na ko tolo mabberjama Bapak Ibu yang hadir, ko ditissengi mellau doangnge, accoini. Insya Allah, bukan bid'ah. Nabitta lagi sini tomatoa malebbi kengke hadere. Naengkalinga karebe makkedero yasengnge Uwais, itu adalah orang yang makbul doanya. Sampai napodangi sahabat e Sayyidina Umar, "Umar, kalau engkau ketemu dengan Uwais Al-Qarni, mintalah didoakan." Kenapa? Dia itu adalah penjuru langit. Bettuanna to matara paddoangeng. Jadi, masih banyak riwayat lain, bahkan Nabitta, biasa tengkalinga tu, nabaca pappakatobae. Nabitta wettunna menre mimbara'e. Tangga pertama dia bilang amin, tangga kedua bilang amin, tangga ketiga bilang amin. Setelah turun ditanya sama sahabat, "Ya Rasulullah, saya mendengarkan kita ucapkan amin tiga kali. Ada apa dengan Rasulullah?" Maka Nabitta, "Saya didatangi oleh Jibril dan Jibril berdoa, saya diminta fakul amin. Engkau katakan amin." Maka Rasulullah mengatakan, "Fakultu amin." Upaui makkeda amin. Artinya apa? Jibril berdoa, Nabi Muhammad mengaminkan doanya Jibril. Aga sikanjana ko tu guru melo doang, to majjama-jama. Engka makkukkuewe de nami majjama ko pura massempajang. Saya juga heran. Iya. Coba buka hadisnya itu. "Ma min muslimaini," tiadalah dua orang muslim, "yaltaqiyani," yasengnge yaltaqiyani, bertemu di mana pun dan kapan pun. Coba, di masjid sudah salat, di luar masjid, di pasar, fayatasafahani. Majjama-jamaki, duaki majjama iya. Illa ghufira lahuma, melainkan Allah mengampuni dosanya keduanya, qabla an yatafarraqa, sampai dia berpisah. Makanya tabe, pura manenni nala sara panrita iya tu. Orang Pinrang ini tidak perlu bingung, ada bilang begini, ada bilang begini. Kembali, aga biasa nasa gurutta. Itu tena tetap pusing. Kada, gurutta kue Japar Sanusi, gurutta Kali Pabbaja, gurutta Kali Ambo Dalle, panrita iya tu. Makkedaki mitau ka tama ranaka, mau gurutta mitau tu tama ranaka. Saya minta maaf kalau sedikit ini, Pak sekalian. Iye, hati-hati ki. Ya. Jadi, ya, ko to pura massempajang, makanya itu tu majjama-jama. Mega kelebihanna, Pak. Bahkan itu ko tolo mabbere jama, natarima mabbukkeng Puang Allah Ta'ala amalae. Yasengnge mabbukkeng, mabbalesse. Pamanya melliki lasse sibalesse. Meka melli lasse sikarung, supaya masih kita paham. Makkeda pabbulu lasse e, taddampengika Ustaz, engka to tu, pokokna sikarung ala, bonya togi laleng ulekeng mapai wala maneng. Makkuturu ko massempajang berjamaah tauwe, natarima mabbukkeng Puang Allah Ta'ala amalae. Jadi engka laleng kiru-kiru parengngeranna sademo kiru wala to. Itu kan jalo ketua mabbere jama. Iya. Bahkan idi to pabbere jamae, ko to malasa nengkaki ko rumah sakit. Bennengngi tite malaika'e mallaporo. Degaga to messalai bere jama'na. Eh, Puang, malasa kasi pabbere jama ladde iyaro. Makkeda Puangnge tarima bere jama iya amala'na. Magai? Nasaba bennengngi de namalasa engke ko masigi'e. Kanja'na tu. Mateki baja sangadie, makkeda pakkampongnge mate pabbere jamae. Makkeda tau, insyaallah, laleng asalamaka tu nola. Iyana naseng tauwe cau tongeng mani kasi na de nalo masigi. Iye kada, alhamdulillah. Yapo naseng kasi tu seri nesso matewe, mate mani atu ni patama masigi. Makkeda pakkampong aga yaseng ke. Cabana de namate, de natama masigi. Makkeda pegawai sara, pekkoni, Ustaz, ka maga si tu bici-bici nasa, pekkoni carane, ka maga nasa. De je nakalo masigi. Kadaka, sellaga. Kede sellaga, assempajangi. Iya nasellemmo, sempajangi nasa, pekkoni nasa, de nakalo masigi kadaka. Yolo pi Puangnge missengi tu. Namagampang mi paddana to makku itu, poda bapo kadeng kitui. Dio Pak Guru ki de, makkeda to ma. Engka itu. Aga gampanna to, ih. De namalampe paddoangenna to makku itu pakkitui. Mana kapada tau la ilaha illallah. Eh, tissemmo ji Pak kutulu masigi. Eh? Tissemmo ji kutulu masigi. Eh, itu pengubbina Puang Allah Ta'ala iya tu. Tania pengubbina niga. Hayya 'alas shalah. Weh, sempajang. Hayya 'alal falah. Woi, mari menuju kemenangan. Sininna iyatu tau engkae salai balu-balunna, salai bolana, nalo mabbere jama, maka dia sebenarnya menang. Siapa yang dikalahkan? Asy-syaitan. Pekanjaki engka. Jadi jangan malas, jangan ragu, tinggalkan aktivitas karena datang sholat berjamaah. Coba. Makkunrai burane, laoki Pak masigi. Apalagi ko yulle kalima siwenni ko masigi, subhanallah. He. Iya mo tu bawa tu sempajang subuh tak bawang. Dua rakaat saja sebelum subuh, luar biasa pahalanya, kata Nabi. Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sebelum subuh jauh lebih hebat daripada dunia beserta isinya. Makanya saya beri bahasakan begini. Sebenarnya tu Pak, ko de tolo massempajang subuh masigi e, mabbere jama, makkabbiang loppo kitu. Makkabbiang loppoki aga yabbeang, lino lollong ise tabbeang. Aga ro lino lollong ise, de nisseng curita. Makanya ko engka biasa makkeda ustaz engka janda kore. Ka mana engka janda nasaba pokokna aslinna. Janda semakin di depan. Makkeda ka masih ada di atasnya itu, keda aga laku dua rakaat sebelum subuh. Keda maneng ka laku itu siddi mi janda iya wala mana siddi lino. Ini jauh lebih hebat, Pak. Maknanya bahasa saya motivasi orang. Artinya apa? Sholat subuh itu kenapa banyak pahalanya dibanding dengan sholat lain? Karena memang subuh tantangannya luar biasa. Maka kata kuncinya, apa saja pahalanya menjanjikan, yakin tantangannya pasti berat. Jadi lima tu sempajang digacco, ke sempajang barakka'na sempajang subuh itu. Neto na tu kaminang makaraji. Sama tahajud, tahajud itu luar biasa nilainya, tapi tantangannya luar biasa. Wettu macekke, wettu tekko, wettu tinro, wettu sikalopa. Kemana kuro? Engka toje wita masiga mappahang. Amo sikalopa tappa napahatto. Detto na dia lupa iyaro, tette ni iyaro. Tabe, saya minta maaf ini. Itu. Jadi pentingnya sholat berjamaah. Seterusnya Bapak Ibu yang hadir, yakko makanjai sempajangnge sesuai dengan tema. Kita jadikan sholat sebagai sarana mewujudkan sifat tawadu, disiplin, sabar, jujur dalam bermasyarakat. Iyako makanja sempajang na tena nala maneng iyaro. Jadi bahasanya seperti apa? Sebenarnya sempajangnge Bapak Ibu yang hadir, sininna yakkattai lino ahera kemana ko sempajangnge. Magi pole na kamu patuli massempajang? Mereka belum paham dan belum merasakan. Sampaikan dia. Demi tu napahangi, gangkana depa narasakangi. Iya tu idi irasakangi pattahajud e, Pak, masaraki ko yella tahajud ta, iya ko irasakangi barakka'na tahajud e. Kan begitu. Pada mi pabbere jamaah e. Terlambat mi bawa ko subuh liwa nennetta. Nasaba maga irasakangi barakka'na, kan begitu. Salamanna itaja, maji depa naluru, maji depa nassara e, maji depa namangaribi. Ko taliki tappa subuh, tappa diga mennu-mennu yengkalinga, padahal purani tebang. Masela kittu, manennengi, astagfirullah, dituku terlambat e. Tapi ini sedih, wih, napi pura bate, alhamdulillah. Samanna seddi tedde manengngi rulingngi dalle e. Saba riota sini tu matoa malebbi kengki hadir. Iri sesena tu pabbere jamaah. Makanya, Bos sekalian, bagaimana supaya lebih mudah melakukan ibadah? Ada dosen saya namanya Profesor Doktor Muin Salim. Dia bilang begini, siapa yang ingin mudah melakukan ibadah, jangankan katanya sholat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan. Apa resepnya? Ketika saudara berdoa, tak ada yang diminta kecuali, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Monri pitillo, umpamanya purani maddoang, massempajang sunna'ni, sudah sholat sunat, doa pribadi namanya. Ko doa pribadi ni, usahakan ini diminta dulu. "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Tabe, mo pekko rejjinna pakkasiwiangnge, iyako mamasei Puangnge, insya Allah. Makanya ko tolo massempajang, aja talellung appalang, tapi pammasena Puangnge takkattai. Iyako appalammi talellung sala cedde, ko cedde mi de talao. Tapi ko pammasena Puangnge takkattai. Nako poleni pammasena Puangnge, degaga pakkasiwiang marejji tapagau. Makanya ibacai sebelum kita takbir, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi." Idi mi wakkattai Puang. Rio talupurennu. Insya Allah, namo ibaca iyaro ko de tissengi bettuangenna, de to tacocok. Sikanja'na tu yisseppi bettuangenna supaya mattuju atie. Idi buakkattai Puangnge, riota utuntu, rennutta utuntu, insya Allah. Ko melo barakka sempajang tapa, insya Allah. Na iya to ko makanja niatta lo makkasiwiang, purani nangi melo iyaro turi tillau, "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah," insya Allah. Makanya Bapak Ibu yang hadir, terkadang engka toi runtu marejji pakkita mata mite lo makkasiwiang, tapi bagi mereka itulah kesenangannya. Contoh, biasa ki runtu tau massempajang pacciddi mi ajena. Luar biasa perjalanan kasi lo masigi. Pura tolo runtu, Siddi mellang matanna, tapi de nulle jokkae. Itu siro butae magala jokka, tapi buta. Nah, jaji makkeda ro mellangngi matanna, "Soronni kursi rodae, iya pa mappattuju." Jadi, iyanaro saya saksikan sendiri, Pak, kejadian di Pangkajene. Nah, jadi inaro soroki, makkitaero, nappa inaro nangero makkitaero, de nulle jokka, inaro isorong, alena mappattuju. Pas sampai depan masjid, iyaro nangnge butaero kasi makkapesa ni tama. Iya tosi ro mallangngi matanna de nulle jokka, maggalinro pole ko kursi rodae, rajinna. Tapi saya berpikir apa? Makkoniro ko mamasei Puangnge, ko pakkasiwiangnge dega marejjing napagau. Iya, makanya aja to hera, ko engka tau serru matanna, maloppo taunna de nite masigi e. Pakkatongatto tau makko atu. Ko ite loppona mai. Masua pakkitanna, mega duina, jama-jamanna luar biasa. Tidak bisa masuk masjid. Apa intinya? Degaga pammasena Puang. Aja na tapusa. Salama na ngamita aja na manenna, degaga pammasena Puang. Okkoro bawang. Jadi tania tu eganganna duina tauwe na marummu makkasiwiang. Tania atanrenganna pangka'na tauwe na marummu makkasiwiang. Justru kadang terbalik, mega waramparanna sibuk untuk lino, degaga pammasena Puang, marejjing tama masigi e. Makanya kita ini bersyukur, Pak. Cicik tu melo masigi, masara ko tu masigi, pammase maraja, akkatani masa itu. Iya. Nah, iya ko ini sempajatta mabbarakka, insya Allah. Tatto-tattotta bawang kemana tu hikmahna massempajang, engka roko, engka sujud dan sebagainya. Bahkan bacaannya pun luar biasa nilainya. Apa makna sebenarnya berdiri, ruku, dan sujud yang saya pelajari? Ternyata berdiri, ruku, dan sujud itu adalah miniatur kehidupan sebenarnya. Gambaran hidup. Bettuanna iya ko tattoki aja mo mutalliwe-liwe. Kamato tu matu nangka muroko sapo. Iya ko roko aja mo mucapa. Kamato tu matu nangka musuju. Idi suju aja mo tapatturennu. Kamato tu matu nangka tatettong. Kan begitu. Iya ko mabbarakka i tettong roko'na suju'na tauwe, de namarommo ituna-tunai tauwe, Pak. Iye, makanya iyakko engka tau matanre dalle'na, matanre pangka'na, tapi de nisseng pakkalebbi tauwe, tidak bisa menghargai orang, yakin nggak depa nabbarakkaki sempajanna. Mala makkeda gurutta Sengkang, iyakko engka tau muruntu, rajin massempajang, mabbere jama, tapi kurang ajara, sure lisu paresse sempajanna. Tania apa? Tidak ada akhlak. Justru sini tomatoa malebbiking kadere tabe. Jangan sampai ketauhidan kita diperkuat, tapi akhlak tidak ada. Minta maaf. Nabi disanjung oleh Allah bukan karena persoalan ibadahnya. Coba buka Al-Quran. Nabi itu disanjung oleh Allah bukan karena persoalan ibadahnya, tapi wa innaka la'ala khuluqin azim. Idi'na Muhammad coppo'na ki to makanja sipa'na. Artinya apa? Disanjungi Nabitta ko Puang Allah Ta'ala nasaba akhlakul karimahnya. Ini penting. Itu. Jadi idi engkai jabatatta, ya, pakai mattulung. Aja tapake panrasa-rasai tauwe. Mo tanda tanganna maka to rejjing. Dettoga, dettoga teppu, dettoga ga. Pura matokka mancaji ponggawa, Pak. Ponggawa biccu. Kepala sekolah. 11 taunna kepala sekolah, degaga guru upanrasa-rasa gara-gara tanda tangan. Malo podangi kenro-kenro kata runtu je'na. Saya ketemu salah seorang kepala desa waktu saya ke Kalimantan. Ada kampung di sana namanya Muara Talake. Saya temu kepala desa. Saya, Ustaz, diangkat jadi kepala desa. Alhamdulillah, de upanrasa-rasa te kasi nasaba tanda tangan. Mungkin ro kanasa muruntu. Okko to ada ku cocok ni tu Pak Desa. Na saya ro aga pura de natoddokka, saya berusaha dekati mereka. Laku cocok ladda ni tu. Pangka tau tu tau ko dini toddo de najampangi ro toddo de kali iko de mutoddo kapura. Ina tu laku cocok Pak Desa. Iya ko tu makkampi tau, aja na tu pappada ko tu makkampi tedo. Iya ro malere tu ribampungi. Aja. Dekati dia. Itu kan begitu, Pak. Saya tak sampaikan guru-guru itu waktu saya dulu. Mungkin roka meruntuk koto, koto tanda tangangi. Koko lalangi di gabangko, jongkok ko, ko lakkamu. Iya tu na tu aku musinga matu makkeda we kanja pa kepala sekolah ero. Ko mau pakai to pensiun. Iya tu tasinga-singa matu. Iya tu na tu paskala siaga itu betana cedde mi iyaro paskala tapi nilainya pada orang luar biasa. Tabe, tabbuluki idi najellu Puangnge engka jabatatta. Pada-pada idi to masawala dalleta, jangan bangga dengan rezekinya. Anda itu dibilang kaya karena ada orang miskin, Pak. Malah banyak orang kaya sukses itu karena bantuan orang miskin, Pak. Kalau tidak percaya kita, tettono baja ko yolo pasae. Niga lurengngi barana to sogi, tau peddi tu. Maga nabikinne, ciamani to peddi makkaroba. Tulle dipakkaroba barata tama pasae. Siapa yang cuci mobilnya orang yang kaya? Itu pembantu. Siapa yang bersihkan rumah besarnya orang kaya? Itu pembantu. Artinya apa? Anda sukses karena mereka. Masa ki gasogi beneng digata peddi? Padamu iya. Gasa-gasa biccu ko digata luppu. Iya mitu nakkeda te biccu sasi pa engka tau maluppu. Coba na pada-pada maneng muki digaga. Tuh. Ah, engkami maluppu kalau biccu na ustaz kasi. Ini kan begitu. Iya ko lalaiku mato jokka ha. Makurang luppu, Mak. Kan begitu. Apa guru, betul dia apa guru, ke aja mau talliwa-liwa. Engka toje tu maderri, we, de pa nasiaga duina, de pa nasiaga jabatanna, sembarang je napodangi tau kasi, we. Cinampa ni maccarama ustaz ka, ba, ba, ba. Sengka de engka mi naloi benena bose ka, ba, ba. Menre ka maccarama, dina 10 menit. Engka lisu pe makke mata cinampa mi lapi. Asi dina makkada. Kada, musi jakko makkumur aku dina tu cucu menre Bu Aji Pak Nuni. Madde, engkani punni acara macai. Mata cinampa usas. Ih, dina kena 10 menit. Tata nasengi sebelumna menikah saya hubungi ki. Mata cinampa maka tak dampai kampung aja kanange makkada cinampa ni. Kega ero, kega, jallo i. Baik, de ukedo. Apa witoro ku mallaga tauwe. Tapi macella matanna. Di jallo kanga. Maka karo Bu Haji. Makkeda ustaz sisama ero, itu tamu. Saya tuan rumah di sini. Tak dampai kampung Haji. Dewi saya makkeda tamu ero. Coba bayangkan, Pak. Seddi mana pembelajaran ero. Kalau tidak bisa ki menghargai orang, jangan harap Anda bisa dihargai. Tapi kalau Anda bisa menghargai orang, maka orang pun menghargai saudara. Insya Allah, guru ki, Pak. Tabe, saya minta maaf. Saya bukan berarti bahwa saya ini akhlakku lebih luar biasa, tidak. Tapi mari kita semua minta petunjuk pada Allah supaya kita bisa menghargai orang. Iya. Na iya kanja'na tu ko tau matanre jabatanna, mega duina, matanre toni abbatirenna, pappada-pada maneng tauwe. Nomoro siddi ki sappo. Nomoro siddi ki. Tapi iya ko engka lebbi-lebbi na de misseng pakalebbi tauwe, nateppu te makkeda sogi bawang mi tu kurang ajara. Matanre bammi pangka'na digabung bua'na. Matanre paddissengenna de nisseng kepada ko diga paddissengenna. Saya minta maaf. Tapi insya Allah ko barakka sempajang, inna sholata tanha anil fahsyai wal munkar. Itu kuncinya, Pak, masuk semua sudah ini. Itu. Jadi intinya mau kewe berusaha ki tapakanjaki sempajatta. Agani pakanjaki, pakanjaki wettunna, loki masigie, pakanjaki baca-bacana, kesa pakanjaki baca-bacana, iya tona rumah palae tabaca. Biasa ke makkutana, kada aga ji makanja pappangupureng sasko tu massempajang duha. Ada ko Ayatul Kursi nasa dewa apalai. Aka duha nasa deto apalai, Pak. Ada ko aga tapal nasa Qul Huwallahu bawang, ada kulo denre pumpau itu makkada Qul Huwallahu. Iya tu tabaca. Tuh, artinya sini teman-teman lebih ke hadiri, kega malengu ina tabaca. Yang ketiga, pakanjaki paringerrangnge. Pekkiasi pakanjaki paringerrangnge. Iya garo yaseng makanja paringerrangnge mappammula wetta kabbere lettu mabbere selleng tuli makanja paringerrangnge. Tania, dega mullai. Niga nokkoe. Iya ko to massempajang, Pak, kira-kira pada matokki tu, de nawedding lennye paringerrangnge ko lino, nasaba lino yonroi. Tette iya tu, iyami yasengnge khusyuk, makanya bukan khusyuk orang yang ingatannya baik, mulai takbir sampai salam. Bukan definisi khusyuk itu. Tapi definisi khusyuk, ko taseddingi lesse tapattuju si, lesse si pattuju si. Iyanatu khusyuk. Berarti maringerrang mukki. Pangka tu iya massempajang, Allahu Akbar, maccenni tama pasaju. Pura mani mabbere selleng, salah massempajang apa le. Makanya nappagguruang gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab. Makkeda gurutta, akkuragai laloi pakanjaki paringeratta ko nappaki tettong makkeda meka massempajang, Puang. Issengngi jolo aleta kede, meka massempajang. Makkotoro ko toroko, iya patatokko pole rokotta ko tisseng aleta makkeda roko kappo massempajang. Makkotoro ko to suju, suju kappo massempajang. Aja mo tapoadai, maccoe bang ati mingngerang, insya Allah napattuju tu paringerangnge ri Puang Allah Ta'ala. Jadi ko makanja'ni wettunna, tuma'ninana, baca-bacana paringerranna, engka paciddi. Apa itu? Hindari pantangan. Mo makanja iya paewe, ko tapagau'i pantanganna, tau nakenna asam urat, narekki pabbura asam urat dottoro'e, tapi tuli manreki lasse, de napaja. Nasaba magai tanrei sapana iyaro lasatta. Makkotutu ko massempajang tauwe. Pura massempajang tengnga benni, pura massempajang subuh, millau doangngi, pura millau doang, marrumusi. Sapana itu sempajangnge marrumusi. Millauki dalle halala na barakka, tapi lettuki pasae mulangge olata. De na barakka, iya tu nasaba magai, sapana sempajangnge tapagauki. Manessa mopa. Mape na mega bengngabami je seddi tu. Mapeddi amputuku loka mapparessa, makke dottoro, lebbi asam uratta, Ustaz. Jadi, kede, kepabbura talae, tapaccappui, tapi hindari pantangan. Jadi, makkeda ka aga pantanganna, Dok? Nasa, jangan makan telur. Kak, beh, wettu ammulukeng adakku je, Dok, e. Nasa, idi mani lo poda tomi, nasa. Maka aga pi, nasa, jangan makan lansa. Kak, wih, wettu lase tu, wettu. Makkeda pokoknya, Ustaz, makan obat ini hindari pantangan. Saya kasih obat, saya kasih habis obatnya dokter dan hindari pantangan, alhamdulillah. Paja mapeddi amputue. Nasaba magai, mabbarakka nasaba ibelaiwi sapana. Nah, yapo anggotaku ro siapa aja more, alaku lo mapparessa nasaba pole mukka. Kak magi pole mucapa aja more. Ana sa dottoro e kede, kurangi rokok. Kak ma pole mucapa aja mappelo. Makkede dia na kurang ko de wappelo. Pekko yaseng nasi. Kak ko wale tacci dikurang mui. Na makkede mi dottoro e kurangi rokok adaku. Ciako paja more sappo ko makku. Kenapa? Karena napagau isapana alasanna. Mudah-mudahan napabarakka Puang Allah Ta'ala, taddampengekka ko tappasala.